Madame Diallo Hadja Aminata Baldé, récemment nommée présidente des femmes de la Coordination nationale des Fulɓe Haalpulaar de Guinée, a organisé avec son époux, Elhadj Mamadou Dollar Diallo, une somptueuse cérémonie à Conakry, dans la commune de Ratoma, le samedi 3 février 2024. L'événement qui a attiré une foule nombreuse venue de tous les horizons avait pour objectif de rendre hommage à Elhadj Alseny Barry, président de la Coordination nationale des Fulɓe Haalpulaar de Guinée, suite à la désignation de Hadja Aminata Baldé à la tête de la section féminine de son organisation. Au domicile de la nouvelle présidente, une assemblée enthousiaste a eu lieu avant de se rendre chez Elhadj Alseny Barry, où des discours éloquents ont été prononcés. Là, Hadja Aminata Baldé a saisi cette occasion pour exprimer sa gratitude envers le président de la Coordination. Miɗo weltanii Allah, miɗo weltanii yumma an, miɗo weltanii moodi an. Sa yi miɗo waawi déplaçaade jokka en ɗan, ko barki Allah e moodi an kamɓe newnanimmi. Haray miɗo weltanii Alhaji Alseyni Bari, ko fota hinaa seeɗa. Ko suɓimmi hakkunde sonnaaɓe Lagine. Haray miɗo torii sonnaaɓe ɓen fow, ko saɗi maɓɓe ko tooli. Yo men wonu huunde wootere, men wona neene gooto, men wona baaba gooto. Men jonnindira juuɗe, men wallindira fii yo Fuuta yaaru yeeso. Haray hinaa paykun, hinaa mawɗo. Miɗo tuɗani fow juuɗe. Miɗo wi'i fow ko saɗi ko tooli. Haray miɗo habbii fow, hinaa oo ɗoo maa oo ɗoo. Son époux, Mamadou Dollar Diallo, qui se déclare honoré de cette nomination, rassure de la disponibilité de Hadja Aminata Baldé pour la nation, aux côtés de Elhadj Alseny Barry. Neɗɗo on ko weltiɗaa o, a wi'ataa haɓɓee lan. Kono hannde miɗo weltii, miɗo wewli. Si tawi woni e nder sonnaaɓe Lagine ɓen, coordination on haa hewti Alhaji Alsayni, ɓe suɓii Hajje Aminata, sonna an, fii ko ardoo rewɓe Lagine ɓen, rewɓe Fuuta Jaloo ɓen. Alaa ko mi wi'a si naa mi weltanike Alla, mi weltanike mawɓe amen ɓen, mi weltanike yimɓe amen ɓen, mi weltanike Alhaji Alsayni e groupe maɓɓe on fow, tawɓe Hajja no hanndi e ɗum ɓen. Mi yaanani mo e hoore ɓernde laaɓunde, yo accutu golleeji ɗin ka suudu, o gollana Fuuta Jaloo. Golle ɗen ka suudu no waawi wonde golle an min tun. Mais si o gollii golle ko o halfinaa kon ka yaasi, wonay golle ka yaasi, wona golle ka suudu, ko ɗum woni golle Fuuta Jaloo. Si o gollanii Fuuta Jaloo, haray o gollanii lan min, haray ko yangi an o woni waɗde. En réponse, le vice-président Elhadj Amadou Wuri Canada Diallo, le conseiller principal d'Elhadj Alseny Barry, en l'occurrence Elhadj Ibrahima Daboula Diallo, ainsi que le conseiller chargé des affaires sociales et des conflits, Elhadj Alpha Oumar Telimele Diallo, ont pris la parole au nom du président pour féliciter et encourager la nouvelle présidente Hadja Aminata Baldé. Hajja Aminata ko newiiɗo. Ka bii men yiidi ɗoo ko needi men yiiri mo. Mo halfinaa rewɓe ɓen fow ka coordination Fulɓe e Haalpulaar. Ko haldi fotti amen men fow ka coordination ɗoo. E batte needi makko ndin, e batte yankinaare makko nden. Haray meɗen tori yo rewɓe ɓen foppu iwtir e ɓaawo maɓɓe e hoore pottal, e hoore faamondiral, e hoore nantondiral. Moodi makko yamiri yo o yangano Fuuta Jaloo. Fuuta Jaloo newni yo o yangano ɗum. Hara meɗen yangodude e makko e hoore fii Allaahu e Nulaaɗo, e hoore no moƴƴiri, no laaɓiri. Hadja Aminata Baldé et son époux Elhadj Mamadou Dollar Diallo, accompagnés de nombreux proches, amis et connaissances, notamment venus de Tougué, de Pita et de Dalaba, ont offert à Elhadj Alseny Barry un taureau, une attache de kola et une enveloppe symbolique en signe de reconnaissance de la marque de confiance. À noter que la rencontre s'est conclue par une séance de photos de famille avec les responsables de la coordination dirigée par Elhadj Alseny Barry.